Нӕ республикӕйы скъолаты дыууӕ азмӕ фӕзындзӕн 3450 ног бынаты. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы радзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Мӕздӕджы районы Черноярская станицӕйы 200 бынатӕн скъола ныридӕгӕн у цӕттӕ, ног кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ма мебель цух у, фӕлӕ уыдон дӕр дзы ӕрбаласдзысты. Уӕдӕ дзы спортивон ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ аразынӕн залтӕ дӕр ис, стӕй нырыккон хӕрӕндон. Ныр сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц иу фӕлтӕрӕй. Арӕзт ма ӕрцӕуынц ноджыдӕр ӕртӕ скъолайы, дыууӕ Беслӕны ӕмӕ иу Дзӕуджыхъӕуы. Уыдоны уыдзӕн 550 бынаты, иннӕ скъола та 500 бынатӕн фӕзындзӕн Хъызлары. Паддзахадон программӕ «Комплексное развитие сельских территорий»-мӕ гӕсгӕ Бруты фӕзындзӕн 200 бынатӕн скъола. Дзӕуджыхъӕуы Магкаты Зурабы номыл ӕмӕ Владивостокская уынгты ацы аз райдайдзысты аразын 550 ӕмӕ 1100 бынатӕн скъолатӕ. Ноджы ма дыууӕ азмӕ сцалцӕг кӕндзысты 66 ахуырадон уагдоны. Ууыл бахардз кӕнынмӕ хъавынц 4 миллиард сомы. Уымӕй уӕлдай ма бындурон цалцӕгкӕнинаг сты 70 скъолайы. Хъӕуы сыл схардз кӕнын цыппар ӕмӕ ӕрдӕг миллиард сомы. Ацы куыстытӕн снысан кодтой 2024-ӕм, 2025 азтӕм.